Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama tim Gerbang Wintira. Kali ini kita berada di Saluntake, Saluntake. satu jalur air yang berada di bawah kaki gunung, di bawah kaki bukit. Lokasi ini masih berada di daerah Labuan, Kecamatan Labuan, Kabupaten Donggala ya. Yang konon katanya di sini memang kalau kami melihat kita melihat lokasi kemarin ya. Iya. Cek lokasi itu wah cukup menantang Ini pemirsa. tempatnya menantang, baru mendaki gunung. Iya. Banyak, lumayan jauh dari pemukiman. Mudah-mudahan saja kita mendapatkan penampakan ya, apa yang kita cari, Apa yang kita harapkan, insya Allah bisa menampakkan wujud mereka pada malam kali ini lagi. Jadi mungkin tanpa panjang lebar, mari kita eksplor tempat ini. Bismillahirrahmanirrahim. baru-baru kita pas selesai pembukaan ya, kita mendengarkan suara teriakan. Anak-anak. Suara teriakan pemirsa ini. Ini jalannya lumayan sempit pemirsa. Ini pohon aren ini. Pohon aren. Kau di depan nak, kita turun dulu. Lumayan sempit tempatnya. Ini suara teriakan tadi arah belakang sini pemirsa. Sangat jelas, sangat besar suara itu. Saya juga kurang tahu ya. Assalamualaikum halo gaib. Tunggu. Gede. Tanya di sini kan. Pemirsa dengar sendiri kan suara teriakan ya. Ini gunung ini. Ini jauh dari pemukiman Ini. pemirsa. Tidak ada apa-apa di sini pemirsa ini. Ini hutan semua ya. Dan ini jalur air. Inilah yang dikatakan Saluntake. Coba kasih reaksimu, kasih pergerakanmu, kasih perwujudanmu. Assalamualaikum halo gaib. Jaga jarak sedikit. Kasih kami reaksi. Oke. Assalamualaikum halo gaib. Pelan mat, pelan. Terlalu laju. Assalamualaikum. Assalamualaikum halo gaib. Kasih kami reaksi. Ini pada saat kami menuju lokasi ini pemirsa, awalnya mendung dan alhamdulillah hujan tidak turun pada malam kali ini. Selama beberapa hari hujan ya bang ya. Iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum halo gaib. Assalamualaikum. Sosok-sosok yang ada di sini yang sering menampakkan wujudnya, tolong tampakkan wujudmu. Hadir. Kami datang di sini menginginkan interaksi kalian. Suara apapun itu, sosok apapun itu, apapun wujudmu, berikan kami reaksi. Suara. Reaksi.
Assalamualaikum. Wujud. Interaksi. Ini benar-benar sunyi ya. Sunyi sekali. Hening tempatnya. Ini benar-benar hutan ini pemirsa ya. Ke belakang. Ini arah belakang kami ya. Itu tim agak sedikit jauh dari kami. Assalamualaikum. Penghuni yang ada di sini, tolong tunjukkan interaksi kalian. Ini pohon apa ini? Kurang jelas kelihatan itu. Ini pohon ini. Banyak sekali pohon-pohon di sini. Mudah-mudahan saja kita ada interaksi ya. Kita mendapatkan apa yang kita cari, apa yang kita inginkan. Assalamualaikum. Bagai jalan. Di sini kayaknya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Interaksi kalian. Berikan kami sosok. Wujud. Kami yang ada di Saluntake sini. Nenek, Sosok yang ada di sini. tolong tunjukkan. Coba. Berikan kami interaksi. Hadir. Suara. Hadir. Ini pemirsa ya, ini adalah gunung ini. Ini gunung ini. Kita melintasi kaki gunung. Nah, ini jalur sungai. Ini yang dinamakan jalur air. Satu jalur air ya. Kalau dalam bahasa daerah sini itu dikatakan Saluntake. Itu. Kita menelusur di sini ya, karena ini hutan, tempatnya bagus. Itu bagus, sangat bagus. Assalamualaikum. Assalamualaikum minal gaib. Tuh, ada reaksi kan? Assalamualaikum. Reaksi. Nampakkan sosokmu. Kita dikelilingi nih. Ada yang mau mendekatnya nih. Assalamualaikum. Reaksimu. Saya dengar suara dekat tadi. Reaksi. Coba. Iya. Assalamualaikum. Interaksi kalian. Wujud. Reaksi. Sosok. Ini sedikit mendaki ya, pemirsa. Ini saya menggunakan. Coba interaksi kalian. Reaksi. Saya minta interaksi kalian. Tunjukkan eksistensi kalian. Berikan kami eksistensimu. Sosok. Mana? Mana kalian yang ada di Saluntake sini mana?
Mana wujud yang biasa mengganggu warga sini yang melintas? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nampakan. Berikan kami reaksi. Assalamualaikum. Apa depannya? Orang bertebang. Kayaknya ada pohon tumbang pemirsa. Kayaknya ini di depan kami ada pohon tumbang. Oke, pemirsa. Ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum guys. Kasih kami reaksi. Ada Suara mana? Suara. Kasih lebih jelas. suara bayi menangis ya, Hmm. pemirsa. Assalamualaikum. Eksistensi kalian. Saya minta berikan kami eksistensimu. Tolong tunjukkan. Jangan bermain di atas. Coba turun di bawah sini kalau bisa. Assalamualaikum. Sosok yang ada di Saluntake. Coba kasih kami reaksi. Kasih kami interaksi. Berikan kami eksistensimu. Reaksi. Assalamualaikum. Hadir. Eksistensi kalian yang ada di sini. Coba. Sekali lagi. Interaksi. Hadir. Interaksi kalian. Tunjukkan eksistensimu. Terdengar. Mendekat. Coba. Yang jauh boleh mendekat. Suara ketawa kah? Yang dekat berikan eksistensimu. Suara anak ternyata tadi. Suara kalian.
Mana itu? Suara-suara yang bisa bikin orang merinding. Sosok-sosok yang bisa bikin takut orang. Halo. Halo. Kalian yang ada di sini. Wuih. Ini jalan cuma sejalan sungai ini aja pemirsa. Wuih. Akses lain tidak ada karena kita lewat kaki gunung ya. Iya. Pinggiran kaki gunung. Jadi insya Allah Assalamualaikum. memunculkan wujud. Woi. Interaksi. Woi. Wuih. Wuih. Kupu-kupu. Kamu di mana? Hadir. Reaksimu. Reaksi. Reaksi. Assalamualaikum minal gaib. Coba. Astagfirullahaladzim. Lagi, kalau ada yang lebih keras lagi. Eksistensi kalian yang ada di sini. Coba. Batu kah? Ketawa. Kalian di mana? Ke sini. Lembar. Tidak ada reaksimu. Assalamualaikum. Mana penghuni-penghuni di sini? Aduh. Langsung mana gunung kita nih? Mana reaksi? Eksistensimu mana? Sosok. Coba goyang-goyang itu pohon. Ada interaksi di atas pemirsa ya. Ada yang melintas. Coba kasih lihat. Nah ini respon pemirsa ya. Ini respon bagus. Ini Coba. menandakan bahwa ada mereka, kehadiran mereka itu. Mana? Lagi. Assalamualaikum. Tunjukkan eksistensi kalian. Di depan sini tadi ada salah. Wow. Mana? Reaksi. Suara. Hadir. Reaksi kayak tadi itu bagus, suara perempuan. Assalamualaikum ya ahlul gaib. Assalamualaikum ya ahlul gaib. Berikan kami reaksimu. Mana coba? Berikan kami reaksimu. Reaksi. Mana? Mana semua kamu orang di sini ini? Kalian yang ada di sini, tolong tunjukkan eksistensi Penghuni kalian. yang ada di sini. Penghuni yang ada di sini. Perlihatkan sosokmu. Pemirsa ya, kita apa namanya?
berjalan sambil menunggu ya, apakah mereka berinteraksi atau tidak. Dan di sini betul-betul hutan dan sangat gelap. Ini. Hadir. Kalian di mana? Coba. Sini kan, ada pos di dekat sini. Yang apa saja. Yang penting mau menampakkan. Coba. Hadir. Hui. Siapa di situ? Hah? Jangan cuma itu yang di kuntilanak kah? Popo-popo kah? Parakang kah? Mana semua kamu orang? Tunjukkan eksistensi kalian. Halo. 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 Woi. Itu pohon ya. Oh, pohon tinggi sekali itu pemirsa, itu di atas gunung itu. Coba. Tapi tidak ada batang hidungnya dorang ini muncul. Mereka tidak mau menampakkan. Coba kau yang salah satu atau terbang melintas. Reaksimu. Kasih lihat kumismu itu. Wujudmu. Mana kamu? Coba kasihan. Kasih penampakan lah. Kasihlah. Nampaklah. Apapun sosokmu. Nampaklah. Hei. Hei. Halo. Halo. Mana? Apapun sosokmu. Reaksimu. Coba kasih suara ke apa? Kalian yang ada di Salon Take ini, tunjukkan eksistensi kalian. Hadir! Berikan kami reaksi. Mana? Cuma 2 orang kita orang di sini nih. Coba. Kita mau kasih muncul. Kita mau kasih interaksi. Ini di bambu-bambu begini, saya tahu ini tempat kalian ini. Hobinya kamu orang tinggal di situ. Coba. Coba, mana reaksimu? Hei, kau yang ada di sana. Yang di atas gunung itu mana coba? Mbak intip ke di balik pohon itu. Halo. Atau ketawa 1 kali kuat. Apakah kalian mendengarkan suara kami? Kalau kalian mendengar, jangan cuma diam saja. Reaksi. Interaksi. Mana? Coba. Hadir. Hadir. Kalian yang ada di sini, Berikan saya perlawanan. Perlawanan sosok. interaksimu. Yang di atas pohon ini mana? Coy. Yang di atas gunung ini, coy. Coba interaksi. Ini padahal ini hama. Rumahnya 2 orang ini. Lumayan ini pemirsa. Ini pohon bambu kan? Ini. Bambu, ini pohon bambu di atas ini. Ini pohon bambu ya. Tapi mereka tidak ada interaksinya. Ada. Dari depan. Mana? Interaksi. Hadir. Mana? Melintas ke di situ. Goyang itu pohon. Coba. Mana?
pemirsa ya. Sepertinya ini gerimis. Begitu kira-kira. Halo. Wih. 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 Lagi. Ini pohon-pohon besar semua ini. Lagi reaksi. Ini tempatnya mereka ini. Ini kota Lebih mereka. jelas lagi. Reaksi. Mana seorang yang bisa bikin orang takut di sini? Hadir. Katanya ditakuti. Mana? Makhluk astral yang ada di sini. Nampak. Suaramu yang indah. Halo. Eksistensimu. Wah. Ini pemirsa hutan ini. Tapi Coba. tidak ada. Goyang-goyang itu batang pisang itu kalau bisa. Kalau kamu dekat-dekat sini. Teriak sana, teriak sini. Seperti apa ya? Capek gitu. Posisi di mana? Dekat di belakang sini. Oh iya. Tetap jaga posisi, bro. Hadir. Coba. Ini apa ini ya? Makam atau apa ini? Gitu. Kurang punya. Kita cuma jalan-jalan di sini. Tiba-tiba ada yang dibak. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi gaib. Kalian Mana di mana? Kalian di mana? Kalian di mana? Kalian di mana? Hadir. Sembunyi di mana? Interaksimu. Kau ada di mana? Sosok-sosok yang ada di sini. Hei. Seperti di atas ini ya, suara seperti suara apa? Suara apa? Gendang. Dum, dum. Coba. Kasih reaksinya ke Miu. Mana? Di mana? Interaksi kalian. Saya minta suaranya. Tolong tunjukkan. Sosok apa saja. Halo. Wuih. Jalan nih. Ada wujudan kayaknya. Sosok. Mana matamu itu? Perlihatkan matamu itu. Coba interaksi dulu. Reaksi. Matamu itu. Interaksi. Reaksi. Suara. Hadir. Jangan pada diam saja. Jangan pelit. Masa kau biar berinteraksi begitu tidak bisa? Kayak puluh betul. Reaksi apa ini kamu orang kasihkan kita orang tidak ada? Kenapa kamu orang di sini ini? Apakah kalian tidak mengenal kami? Kami adalah kalian, kalian adalah kami. Paham tidak? Hadir! Coba melintas. Tunjukkan eksistensi kalian.
Berikan kami reaksi, perlawanan. Mana? Halo. Itu lagi bambu depan. Di sini pemirsa saya ini bebatuan, airnya tidak terlalu begitu deras mengalir ini. Sedikit-sedikit begini saja. Itu. Tapi mereka ini lokasi aduh jarang dikunjungi orang ini. Kayunya saja sebegitu besarnya itu. Ini. Hadir. Tidak mau butuh ke sini orang berinteraksi di sini. Napai pulu nasina. Bencong satu-satu ini setan di sini. Makhluk gaib yang ada di sini. Coba interaksi Beni. Coba. Bagantung kayak di pohon bambu situ itu. Sudah, kalau sudah bagantung kamu sudah pulang kita orang. Kasih reaksi berarti katanya. Halo. Ada reaksinya dari apa? Mana? Kasih keras, bagantung kata di situ. Goyang. Sekeras-keras mungkin. Goyang. Coba. Coba interaksi. Kita orang jauh di sini kita orang. Coba. Goyang katanya itu. Saya tahu ini rumahmu. Coba. Sahabat. Makhluk astral. Ayolah. Tunjukkan sosokmu. Deka kayak aku interaksi komiu. Halo. Coba. Entah apa yang mereka pikirkan. Coba, goyang itu bambu itu. Ini hutannya sebegini. Masa tempat angker begini nih. Hutan belantara tidak reaksi. Penghuni apa kamu orang di sini nih? Pongko kah? Mata merah kah? Kasih keras suaramu, kayak suaraku gini ya, bilang. Hadir! Jawab. Coba! Penghuni apa kalian di sini nih? Kasih reaksi. Hei. Mana? Mau warna merah kah? Mau warna apa kah? Apapun sosokmu, perlihatkan. Kalian yang ada di sini. Yang hitam kah? Yang tinggi kah? Coba. Salah satu saja dari kalian. Bambu itu saya goyang salah satunya. Berinteraksi. Tunjukkan. Hadir. Wujud. Sudah capek saya bicara. Woi. Mana? Sepertinya hujan pemirsa. Waktu di mana gitu. Reaksi. Masih jauh ini naik. Masih. Hujan. Jadi pemirsa karena cuaca tidak bersahabat malam ini ya. Ini hujan pemirsa. Karena kita mungkin tidak bisa untuk melanjutkan karena ini hujan. Nah itu. Jadi Karena di sini tidak ada tempat berteduh pemirsa ini. Tidak ada apa-apa di sini. Ini di samping kiri saya, tangan kiri saya ini gunung. Di sini Kaki gunung, begini. di sana gunung. Nah, itu di tengah-tengah Tengah-tengah kami. kami. Kami di tengah-tengah. Nah, dan di depan kami ini pohon bambu. Bambu. Tapi dari atas langit ada hujan. Mulai gerimis dia ya. Nah, itu pemirsa lihat sendiri. Coba.
Kasih kami reaksi. Terima kasih banyak Le. Kita penghuni yang ada di sini. Kami Terima hanya kasih banyak bersilaturahmi. sudah interaksi. Ya. Cukup sekian dulu penelusuran kami pada malam kali ini. Jadi saya mohon maaf jika ada salah kata dari saya pribadi dan tim-tim saya. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya agar channel kami makin berkembang. Dan saya akhiri. Assalamualaikum